Halo, selamat berjumpa dengan saya Indra dari drawingwithme.com. Kali ini saya akan memberikan penjelasan mengenai arsir yang akan kita jadikan sebagai bayangan. Jadi kalau kita menggambar, apabila kita ingin memberi efek gelap pada suatu gambar, maka kita bisa memberikan arsiran pada daerah yang kita inginkan menjadi gelap. Di sini ada sebuah gambar seorang anak kecil yang akan kita beri efek arsir di setiap tepi outline. Kita mulai dari atas, daerah rambut, kemudian area belakang punggung, di mana di situ ada gambar tas, kemudian daerah celana dan juga lengan, kemudian bagian dada di bawah tali tas, juga tangan, di dalam area mulut. Kemudian kita tambahkan gambar burung. Di sini akan kita berikan efek arsir juga sebagai bayangan. Akan terlihat jelas perbedaannya apabila gambar tersebut kita gunakan arsir sebagai penanda daerah yang lebih gelap. Kita lihat di sini ada gambar daun-daun dan rumput. Kita juga berikan efek arsiran untuk menambah efek lebih kelihatan bayang-bayang. Juga daerah yang terjauh di sebuah pohon di kejauhan kita berikan efek juga. Ya, sudah nampak kelihatan gambar lebih hidup apabila kita tambah arsiran di setiap gambar outline tersebut. Ya, terima kasih. Jangan lupa subscribe di channel drawingwithme.com. Terima kasih.